Oya, baba. Eh? Management. What are you? Management, that, yeah. Wait, whether you Any business? Ọmọ na sẹ vbe wa dan, ẹdẹ mẹta do si na mẹ collect. Inu dẹ, ọ da ya bighe uli na vbe gbe asasọ inu dẹ. Ọ da ya gu, ẹdẹ mẹ da sabọ gberra ke Christy na sẹ mẹ ke tọjọ jọ lọ bi gu. Ẹdẹ mẹ da ya si na. Ọ ye gba. Ọ ye gba, ọ sa sọn na, ọ da bighe uli. Ai na. Afọrre, wẹ ọnii wẹ da na, wẹ ne ọ kere ulinli amẹ wọrọ. So, ọ na gha, eh? Kilo kpọkpa na. Ọ so da mẹ, ewe wẹ bi Osasi. Ọ ra lọ fọ. Àwọn ọ̀dọ́ náà yan ẹ̀yà fún ẹ. Ẹ kà kí ni? 15 naira. Wẹ ka mọ mẹ 800 naira. Ọja bi mi wo, ọja mi da ni 1000 naira. Ẹ, no wahala. Ẹni, change. Wa gbẹlo vbọ. Wa ye gbẹlo vbe wo ka ye. No wahala. Okay. Ẹ, thank you, bro. Aro eku, aro eku. Adesuwa, mẹ a che erha nọ, ne a ye mẹ ọnii mẹ a zẹ, uwẹ mẹ a zẹ. Wẹ okhuo ne ọ rre mwẹ ghọghọ. Ẹghẹghẹ mẹ a rre da ghẹ, ọnii eghọghọ ne ọ va mẹ vbe aro, unu eji mẹ rre tae, ọkpa ke nọ, otọ a rre deba wẹ okhuo mẹ a rre nẹ. Bọ ne uwẹ rre ghọghọ vbe che okhuo wẹ, iro ne uwẹ rre ghọghọ cha. Gọe, mẹ a nẹlẹ mẹ ju mẹ rre ne uwẹ a khu, wẹ miẹn sẹ yọ, wẹ miẹn sẹ yọ. Okhuo ne imẹ rre ye okhuo ẹre imẹ. Sọmla rhie ẹdẹ ne ọ tan lẹ ma, ne ima kọrọ emwi kugbe. Vba gha ọmọ, vba gha imọ, vba gha imọ. Inẹ. Awọ do mu mwẹ. Awọ do va ebo yi. Ẹghẹ ne mẹ vbe ọre a khẹ evba. Ọ ki si kpigbe. Mẹ wẹ sa ye kpigbe. Inẹ di va lẹ na. Inẹ di va khọ. Khẹ, khẹ, khẹ. Mada e, ba ebe tọn te si mẹ, baba de ni do a khẹ evba. Ẹ o. Abosan mẹ. Adesuwa. Ma. Unegbe. Ọmọ wo? Ẹjato ja mẹ sẹ ẹ mọ. Ẹ, ukhọ, ekhọ afọ sẹ wẹ na khọ mọ. Ẹjato. Ọ da ghi nẹ mẹ wo va. Ọ da wo sobọ nẹ mẹ. Irọ kre wo so da kha mẹ. Ogun ma va ima na mi, what your name? Granny. Granny. Ah, kare kha mẹ. Irọ nọ. Mẹ ghe ọ khẹ evba, khẹ evba, khẹ evba. Ẹlẹ na kire, Osanobua kiri ọyan ni vba va ẹre. Ọmọ na wa kaka ne emwi vbe ijan vbe dọlọ ọdọ ẹmwẹ. Mẹ ke a van nian, ọ da bi han de, ọna ọmọ vbe rẹ khan nẹ, zẹ mẹ da van. But ọna be mwẹ nẹ. Ọna wa dia. Mẹ gbocha nọ vbe house house. E house vbe fine. Ọmọ vbe va e, ayo, ayo, kaka na rinmwian rere. Ẹ jẹ careful. Vbe a khian tuẹ mwẹ. Ọ ke ukpẹ ke họn na ne imẹ miẹn evba. Ọmọ ne ọ vbe kaka mẹ, vbe a mu ọnii. Mẹ a ke a van nian, ọ da bi, and ọmọ wẹ rẹ khan nẹ. Ẹ ma kẹ vbe fo. Eh? The house is fine. The house is fine. Mi rẹ wẹ ta. Hey! Abusa. Osaji. Emwi rre vbe ọ ki dia ye. Imẹ Osiari. Ma mu emwi rre vbe obọ Osanobua. Ẹdẹ rre vbe lọ. Ma yẹn rẹ. Osanobua rre vbe. Ọni, ọni, usẹ wa ghi. Imẹ, mẹ a ye uwẹ. Iyan ma ki rọ re, B 1 2 3. Eba, ma ye miẹn le. Transport vbe ọ kaka nẹ. Igho ma rẹn transport vbe ẹvbo na nọ sẹ ma rẹn gbo yi, bottom. Bottom. Ọ ye yi ibọ ne mi rẹ, gha vbe ke, ọ zẹ wẹ yo na, ọ zẹ wẹ ta o. I kira share yọ, okay, ma wọ share koko ni transport. Iran ma kira koko 10 naira, ikpan isẹn, ikpan igbe. 20 naira, that's a dog. That's a dog, ba ma na ba dẹlẹ na. Oh! Ọkọ dia ye. Wa ko sha. Vbe ọ miẹn vbe aro nian, ọ ya ava ẹre a mu nẹ kpizẹ, mu ni granite, mu ni rere, ọ yọ nian. Ọni kẹ, ọni rhie ido kpa. Mẹ, ọ sẹ ka miẹn vbe egbe vbe ọ dan vba nian. Osanobua wa. Osanobua wa. Ma miẹn rẹ le, ma rẹ nọ mọ, ọni ma rre. Ọ yọ na lu, ọ na rhie vbe ẹkpa. Ọni ma rẹ le ba, ọni ma rẹ le ba rẹ nọ mọ. Ine ọ kaka mi o. Osaji, mẹ understand. Ọnọ ọmọ ne u họnmwọ na, ọ i kpama mwẹ bọ gua rẹ khin. Ọkpa nọ, Osanobua tama mwa, uwu ẹdẹ ne ima rara ke egbe mwa rere, ma yọ obu. Ena wẹ ne emwi ne imẹ ta, ọ rhie a ni ẹta kẹ wẹ do wahala, ọ wẹ vbọ nọ, wahala kua vbe iyerere. Ọmọ ukpọn na, ọ rre kpa guẹ. Ye mẹ wọ ye khọ, abọ mẹ rre khọ na yan, rre pada na hiẹn lọ wa, ọ lebe gian na fian nọ, emẹ no wahala, it is well. A ke do anọ mwẹ, sẹrẹ 100 naira mwẹ borrow, mẹ ọ ki wa jẹ. Inẹ, mẹ i lẹ sẹ ne imẹ rre biẹ, wẹ rre obọ sẹ emwi nọ mwa. Uwa sẹ try vbe, ọ ye uwa ni fo na ọ da try. Ba try. Ene zẹ bota wẹ, God's time is the best. Ọ gha bi God, ọ gha wẹ obere ọkọ a. Ọ gha rre aghan gbegbegbe, ọ must yo a. Ọkpaki nọ, ẹghẹ ọkpa sẹ, ọkpaki. Ọtiọnrẹn fo, emwi vbe ọwọ mwẹ fo nian. Urria ọvbokhan ọkpa ni just wọ nọ. Iyẹn egbe, ọ fo. Osanobua di ruẹ. Ẹdẹ ne ma gbe ochicha han to mwẹ na yan. Ah! Osanobua ne imẹ ga nọ yẹn, ne imẹ na erọnmwọ na, ne imẹ rre na erọnmwọ yẹn ghere vbe. Ududu imoto nọ ru odi yẹn kẹ. Ọ wa na mu rre. Big boat. Amen. Gọle. Ena mẹ da ya ye, mẹ họn gẹrẹ, avbe inẹ. Vare ma cha tu ju wa. Ọ, inẹ, igbe a ki va vbe uwa ẹghẹ ni. Wẹ ki nọ ma high house. Ma kie ni yọ lẹ. Sorry. Ba wọ ni mẹ wo ri o. Ukpo kpa mẹ ka yẹn kẹ, mẹ kẹ kẹ mẹ. Ida e ya sukpe nẹ. Ni ya ba ba de. Ọna nẹgbe. Nẹgbe. Ọmọ kevbe. Ọ wẹ kọ na sinẹ ni kan. Je wẹ. Ẹghẹ wa sẹ asọn. Egbe ọsẹ, egbe gele wọ. Mẹ ta be, mẹ rhie bucket. Please, I'm under her. Mẹ sa mẹ bedroom. Ẹ ba wẹ be. Ọna yan, ẹ, ukhunmwu ra họn na. Ọna ọse ọwẹn. So, u ke take ọna. Eva kpẹdẹ, ọ wẹ wẹ ọse muan, ọna ọkpọkpa kpẹdẹ. You understand me? Bye. Ẹ ọ nẹgbe. Paracetamol ne u da dẹ. Hello? Hospital? Okhuo mẹ hospital? Be sunu, be sunu. Okay, Johnny hospital ye, Joy ye. Okay, mẹ va dee, mẹ va dee, mẹ va dee, mẹ va dee. Nurse, nurse, okhuo mẹ ke vbo? Wẹ? Okhuo ẹ? Okhuo mẹ ke vbo? Okhuo ẹ vbe na? I want to one hospital for now. Yes, I'm in the right place. Okhuo mẹ ke vbo? Okay, wẹ Mister Osaije ni mẹ? Yes. Okay, okay, okay. What, I will, doctor, wẹ wa va enu ka do mi o. Wa ka mi fo kẹ mi o. For what? Wa ka mi doctor, eh. No, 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 you doctor mẹ nọ miẹn, okhuo mẹ mẹ nọ miẹn. Wa wẹ je gbe nọ sẹ lọ, wa nọ, wa. No, ka mi doctor, mo gbọdọ tama. Ọ ya ni nẹ ṣe ti doctor ye, to abe. Wẹ Mister Osaije? Eh, mẹ Mister Osaije. Doctor, a call mẹ, mẹ okhuo mẹ vbe na. So mẹ vbe va yan dọ nurse nọ sẹ la jẹ da miẹn okhuo mẹ. Irọ mẹ di miẹn mẹ kọdọ miẹn okhuo mẹ, doctor. Mẹ gualọ miẹn okhuo mẹ, mẹ nẹ. Eh, Mister Osagie, wẹ da sabọ miẹn okhuo ẹre yan? Yes, she was rushed. Mu rọ. Mẹ na sabọ miẹn okhuo mẹ. Mẹ na ki miẹn okhuo mẹ, ọ na do. Yo, doctor, wẹ ya, mẹ gualọ miẹn okhuo mẹ. Mister Osagie, if you know what is good for you, I would advise you, you get to go and look for money. Because we've run series of tests on your wife. And that okay, reggae, ọmọ bronchial pneumonia. Bronchial what? Pneumonia. But, honey, honey. That means she has cold in the heart. Doctor, cold in the heart. My wife, my cold in the heart. I'm a cold in the heart. We've done tests on her. Mister Man, there is nothing I can do. If you really want to save your wife, you have to go look for money. Huh? As I speak with you now, mister, your wife has only 72 hours to live. Eka, eka ni go, doctor. We need deposit 150,000. 150 naira, eh? 150,000. Doctor, doctor, where will I go? Doctor, igho nọ a nene. Ọ lele rẹ na gba ki ba mẹ wọ nọ ka mẹ ki rọ de alaba nọ jan bi fẹsi. Doctor, wo, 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 igho ẹgbẹ mẹ. Mister Man, there is nothing I can do. Maybe me and Sabah will. Hello? Ah, Irene? Hospital? Mister Osagie, what's the matter? What's wrong with you, mister? Doctor Osagie. Doctor Osha. Isaac mọ. Inẹ, ọnẹgbe, ọtẹn mwẹ. She's responding. Thank God. Mr. Osagie. Doctor. Let me check my other patient. In 20 minutes, I'll be seeing you in my office. Thank you. Nothing. Nurse, on your GP na phone. As a working officer, baby. Daddy, the officer. Mr. Osagie. Ẹ jẹ́ kẹ́ ẹ call ẹ, àbí mi ní wọn náà. How old is your mom? 53 years. Ukinova, okay, 53 years. Doctor, is it whether no? Mr. Osagie, wẹ de dọ gba ni rọ. Amude, the money you have to deposit for your mother's illness is equivalent to that of your wife. So, you have to look for money. So they said, look for money. Huh? Go and look for money. Jesu. Avbe ọtiọna vbe emwi, evba mẹ wa lo. Te imẹ gha miẹn 300,000 naira emwi ne mẹ lo. Osanobua, wẹ ye mẹ, wẹ khui iṣẹ ne ẹmwẹ na nọ mu ẹro. Eso wẹ da ke zẹ mu obọ nian. Mẹ rẹn ebe mẹ a lo. Mẹ rẹn ọ miẹn ọmọ ne uwa. So, ọ ma sabọ rriọ ni igho mẹ. Jesu. Ọna lo ya nu ziegbe o. Ọna lo ya nu ziegbe. Ọna lo ya nu ziegbe. Ẹmwẹ na sha ọsisi rẹ o. Ẹmwẹ na sha. Ajofẹn, Osanobua rre. Ẹmwẹ ebe Osanobua sabọ. Egbe a dan vbe enu Ọse Jesu. Doctor, ya mẹ nọ, emwi ne I kẹ udu. Ọ da kpẹ, igho ọkpa gbe wẹ, ọ de mẹ da si tua yan mẹ vbe ọgbọ ni igho. A miẹn amẹ ọnii igho doctor yi mẹ 150,000 naira, ọ le igho mẹ a raise. Akpọkpegbe, ya lọghọ nọ mwẹ igho. So make sure wẹ rre evba gha yo. Wẹ mẹ ta nẹ? Wẹ rhie odoko rre, eh? You understand? Afuẹrẹ. I rush mama vbe this hospital. Mi wẹ suẹn hẹ mọ. Ẹ, ọ mẹ ta yan. Oluye. Ọkhọmọ. Imẹ rhirhi na. The other ward nọ rre upstairs, eni da gbe otọ. Mẹ rre vbe na yan, ọ yan mẹ confuse, ọ yi mẹ. Wa kpa ke nọ, mẹ a ru everything possible na rẹ ne wẹ sẹ na. Vbe mẹ ta yan. Bakiti na vbe dọ mẹ. Bakiti na vbe dọ mẹ. I ma rre sabọ ma nọ ke na ye. Hero. Osagie, bia nọ. Wẹ call mwẹ yan bia nọ. Osagie, ne mẹ ta na ọ. Ine mẹ biẹ okhuo mẹ rre hospital. Osagie, wẹ ka ta. Ne ka call ẹre yan, sẹ ne mẹ guan ni igho. Osagie, igho ne mẹ, igho ne mẹ. Just say mẹ mu 300,000 rre. Osagie, ju kede mẹ da mi 300,000. Wẹ le wẹ na ma biẹ ko winna. 300,000 naira ne mẹ, Osagie. Osagie, igho ne, igho ne ọ wọrọ ne mwẹ ne odẹ, mẹ rre ne ọ muẹn ne ọ zẹ emwa ne ọ kẹ ni, igho ye ne mẹ. Osagie, wẹ wo wo, I ne biẹ okhuo ẹda ju. Wẹ ne mẹ wẹ wo. Ọna lo ya nu. Ọna lo ya nu ziegbe. Ọna lo ya nu ziegbe. Ẹvbo na shamwẹ ọsisi rre o. Ẹvbo na shamwẹ ọkisi rre o. Ẹvbo na shamwẹ ọkisi rre o. Hi, emwi emwi a ki bẹ miẹn vbe unu ghe na. Wẹ ma ki daghe, Osaije na miẹn ghe yan hẹn ẹmwẹ Osaije rre vbe, igho ki vbe shan vbe uku uwa, uku uwa rre vbe, ọ mu egbe bọ mwẹ nẹ. Iran sẹ ka miẹn ebe dia yan khẹ o. Wẹ vbe ọtiọyi, irẹn miẹn ọbe na ba lele uvbe otọ nẹ ẹvbo nẹ. Ọ yọ lere Osagie bi ju wa lele uja. Rhunmwuda ọre, miẹn Osanobua wẹn wo wo. A vbe biẹ ọrria va ẹvbo ukọ na agbọn na, ọ i mẹ nẹ ghe a wo biẹ ọrria va, ọ wo de ye ya be Osagie wo rẹ de ye ya ni, ebiabọ wo rẹ khan ẹn, Osanobua wẹn wo wo. Wẹ wo ghe ọna, ọna yan, u wa be ye sikẹ ọna yan, wo ghe bo wo gbe tuan ye. Osanobua wẹn wo wo. Ẹ jẹ debe wẹ mẹ make owa nọ ja bu wa nọ Osagie, ọ mẹ a da dọ bọdọ, iwa lukhọ. Ọna lo ya nu ziegbe. Ọna lo ya nu ziegbe. So, are you still ready? Well, 300,000 gba. Mẹ guan wẹ vbe nọ, wẹ na ghe bed run store na. Mi da sabọ do 300. So, wẹ ṣe wa tama mẹ kpa. 150, 150 kherhe gbe. Gba. Well, okay, mudia, mudia. Mudia. Wẹ rre ni ba. Mẹ mọ kini mẹ rre mẹ. I da shi wa. Oh, yeah. Yeah, bye bye, go to. Wẹ na ye mu go sha. No hurry in life, eh. Oh, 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 oh. Doctor, doctor wẹ ya. Ọni go khọn na 150,000. 150,000? Ọna mẹ sabọ raise. Okay. Igho sotọ ọkpa khọn na. Doctor, doctor, mẹ deposit ọna, both my mother, my wife, and ever, doctor, wẹ ya, wẹ. This money is for one person. Okay, wẹ mẹ recommend treatment on Otọkpa, Otọkpa. Life. Ọvbọ mẹ wa ke zẹ vbe I mẹ la okhuo mẹ. Ena. Efade. Chief yọ ma do nọ miẹn sọn vbe site nọ sọn, mẹ tua be Yoruba. Mẹ gbe ijọ, mẹ cha miẹn rẹ argument. Osagie. Ine. Osagie. Oya wa sẹ wọ bẹ gbe ma sẹrriọ. Ohanmwẹ wa sẹ wọ je gbe ma si the stage ni wa rẹ mẹ. Ọ sẹ mu ama, ebi lo. Chief che. Ọwọ wọn na khan ibo khan le sọ dọ good job. E ka na ha e. Usha o. Ine, jimeda yo, jimeda yo. Ah. Imẹ vbe tama, mẹ ye wẹ ọ a bigọ, ọ vba wọ kherhe a. Ebe a zẹ na miẹn unu uwa na, ma ma miẹn ga imọ ọ rri vbọ. Ọyẹn ma ọ ya kpe ne ukpakọ sẹ mwa na. Ọgbọ nọ sẹ mwẹ, ukirọ pia, ọ sẹ mu ana. Ọ sẹ mu ana bi lo, ne uwẹ khin ne ọ hiẹ vbe ji chief yi. Vbe ka, e ka khian ha wẹ, wẹ gha le ba. Ọ wẹ le ba since. Emwi esi, ọ wẹ, vbene uwẹ lu nian. Ẹhẹn, edma rẹ ẹgbọ amwẹ, wan wo wo nọ. Oka na wo wa. Mẹ ne, wẹ sẹ jimeda, mẹ na, o ni si job o. Atọna wo ya. Idẹbo ya na fo. Osagie. Uwẹ lu. Ine mẹ gbọnọ. Mo gbọnọ rẹ lu. Eh? Wẹ gha go live with Tori, mẹ gha mẹ. Osagie nọ mọ. Imẹ, ẹyẹ na mẹ wa sẹrẹ rọ, ọ wa rẹrẹ gbọnọ. Eh, bọlọ ki mi amẹ rọ nia, amẹ agbẹrẹ gbọnọ. Izolu, izolu obọ, itọn vbe ọ rhie vbe ole nian, wẹ gbọnọ ru soso. Eh? Izolu ya nọ sẹ. Ine zọ. Dọmọ wẹ fian otọ. Ine zọ mọ. Mu wẹ, mu wẹ mẹ. Osagie, mu wẹ mẹ. Ine zọ wẹ bọ. Eh, okay, don't forget that. Ọ mẹ wẹ asha. Eh, mu fẹ, mu che. Wẹ asha. Ine. Ẹ, wẹ gbọnọ. Ọ yẹ bu wẹ. Wẹ mẹ bu wẹ lu, wẹ asha. Na wo wa. Ayi bread mẹ ra ko mẹ lọ sẹ je. Mo si koko gbe wọn. Yo wẹ bọ, ẹ bi bread de. Jesu lale, ọ lale vbe okhuo na fo. Hallelujah. Usẹ ne imẹ a sẹ o. Ah, ine na wẹ ye. Mẹ ka, mẹ so. Ọ da lo gua mẹ, ma da ghe mẹ, mẹ check eku wa. Ene mi. Marriage ma yo egbe gbe ọ. Ọ na ma close. Moto khẹ mẹ vbe. Vuje dẹ, mẹ da mẹ tua be mu ibare. Ẹ o, ine. Ine manager. Ye ni vbe kha do. Ẹ o, ine wẹ wẹ. Ẹ o. Osagie nọ mọ. Ẹ ma mi na yo. Osagie. Iba mu na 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 ya. Ẹ o, ine, ana wa wa ki mu yo ya ha bi ọmọ. Àwa yẹ hàn. Ine mẹ ne ọ biẹ mẹ, ọ da ru uyẹnmwẹ mẹ. La okhuo ne imẹ rre, mu a ye biẹ mẹ. Ọmwa mwẹ ne ọ mu sẹ usẹ vbe. Ọmọ yẹ. Ẹ lọ sẹ mẹ vbe, so, ẹ na ya re. Exactly. So that mẹ de do nẹ, and mẹ ta wẹ, wẹ go enjoy it. Go enjoy it. Ẹni ọta ni mẹ ma ta mẹ nia. A lo ẹre ọga mẹ ọkpa tobọ, mẹ bọ ẹkpo. Imẹ vbe ọ na go die be basket mouth. Labour ne da rọ nọ roro. Wẹ rhie ke ye labour na. Miẹn, miẹn, miẹn. Wẹ di mẹ fi ye, ya rẹ lọ. Eye, ọ nọ rhie ẹvbo ne ọ mẹ rrie. Ọ nọ rhie ẹvbo ne ọ mẹ rrie. Eye, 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 na. Emi na. Ọ yọ do ẹmwẹ. Ya na mu fo. Wẹ yan o. Na fo de tanu gbe mi, wẹ do ẹmwẹ na, ọsẹ. Ọsẹ nọ na, ọ ya ma kpọlọ. Wẹ a lọ. Ọ ya hu ẹmwẹ egbe. Ọ na ko le ni. Wẹ mu nẹ na mẹ ni rẹ. Wẹ yọ nẹ na mẹ ni rẹ na. Ah. Nẹmẹ, ọtẹn nẹmẹ ne oje, ọkpaki nọ. Okhuo ne imẹ rre, mẹ a ki jọda ye oyan, ọ gha ki biẹ mẹ. Mẹ de save okhuo mẹ, enẹ wa rre ẹbọ mẹ. Who will I come and straight me? Okhuo mẹ. Doctor, wo ra ye nẹ, I say I come and straight me, no, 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 okay. But this for my wife, save my wife. When doctor, wa carry out the operation. I have limited time, this is time. Doctor. Doctor. Mister Osagie, how are you? Doctor, egbe da mẹ. Okhuo mẹ had the operation. Oh, it was a success. Oh, Jesus, be wa khuẹ mu. Oh God. Okhuo mẹ, okhuo mẹ ne wa gbọn. Yeah. Ọ̀hájú. Jesu, Obilu, Obilu. Mister Osagie. Doctor. I'm sorry to say, we tried all we could. Sorry, we lost your mom. Yes. What, doctor? Ine mẹ na ju na. Imẹ vbe lele. Ọmwa, Osagie vbe ọgẹdẹ ki wo. Osagie rre ẹko wa, wa ra hospital va e. Ote, mu ẹzẹ egbe. Vbene Osa ma jọ rere nọ. Wa mu ẹzẹ egbe. Ẹ nene o. Ọmwa tuti. Ena gbọla kaka o. Wọn ẹ oti. Oni mẹ gbe ọyọra rẹ u. Mu ẹzẹ egbe. Agbozi nọ. Vbene Osa ma, vbene u rẹ va arriere. Ọ bu sọnba ya. Wọn agogo mu fia, a jẹ ẹkhọ ẹvbo kẹre, ẹguọ rẹ ta ẹje, uwa van. Wa kpẹdẹ ẹki ne Osagie rhọrọ agbọn na. Ọ rẹ wo ru isọ ẹna mu siẹn, wo ru ole. Osagie biẹ okhuo, okhuo egbe ẹkhọ ya dagba rre. Mẹ sẹ ọmwa nẹ be sunu vbe dan ni yan vbọ. E ji ma bun ẹsẹ vbe dan ni, Osagie abọ dagba rre. Osanobua kpan nẹ be si yan ẹre. Ee, I wa na dee. Isẹ Osagie na wu, ẹ ma na va dee. Eni mẹ rẹ wẹ mẹ vbe ọshan. I ẹ Joseph wẹ. Eni awọ ya na mu sin, Osagie biẹ okhuo, okhuo egbe vbe ẹko ya dagba rre. Okhuo ni, wo gere di rọ loja, loja, ọwọ, uwu kọ. Egbe wa wọ mẹ. Hey, Osanobua, mẹ ye gege chakiri ọ. Osanobua gbẹn biẹ ọmọ na ebo Osagie o. I will support you with the sum of 10 million. Fine, sir. Odede mẹ. Let me warn you. The next time you call me again, this is your final. I hell hope this time you will pay with your manhood. Do I make myself clear? Eh, Aba. Ẹje, ọ na ba ọna, ne uwẹ ta, ọ ye ẹsẹ wẹ da mu igho. Fi ẹgbẹdẹ nẹ wẹ, bu wẹ da ghẹ rriọ. Gate, gate mẹ na. Good boy. Then use the gate. Use ọnọ dẹ ni. Ọ na ghe ebe ne ọ vba jẹ vbe le, ugbonimọ sasa, wa miẹn ebe ne ọ vba jẹ vbe le. Mẹ lo eni rre vbe fo, ọkpaki nọ, eneni mi sẹ yọ ghe, uhunmwu ọmọ rria, ọ wẹ a dọ mu rre. Na rẹ lo eni rre vbe gian, ne ọ wọ fo. Uhunmwu ọmọ rria? Yes, uhunmwu ọmọ rria.